Huring likan hapanum nimin marang tereng, eteng teteng tereng, eteng teteng tereng. Are, are, acha, okon tower nam tai kana, okon tower name tana. Abe, na do BSNL chi Dish channel, chi Union chi Jio. Ain japa tana katen testing e. Abe, na do, ha? Are, jersey gundi lika lelo tana da. ये लड़की, ये डींग रस्सी है ना बे, मटका मरकी है। अरे कौन सा रस्सी है? Udubeny richam. आइए ना, आइए ना। Banuan, nagin joken ne, kañ boini ke 1.5 taka do okone tiny emamia. Are ni da chirgelo tana ni em do tana ka amain gea. Ni jana re upai lagai te bawa. Police wala ko ka boro ko tana auri auri sen leno. Ni chilkin samjhai. Amin lelke ta anya ayar kata bangka rena ena. Bangka yan do ain do chinain chikia. Are yar bangka dengka. Kam samjhau tane. Am lelte horbor tane huju tanda derang. Toki yanda ayar kata jekni bangka rena ne kam lele tana. Am do anyam kurkur chirna tana. De, anja mit bela ding imanye, nu upe lena ding kaji me. Are yar bangka dengka. Kam samjhau tane. Am lelte horbor tane huju tanda derang. Toki yanda ayar kata jekni bangka rena ne kam lele tana. Am do anyam kurkur chirna tana. De, anja mit bela ding imanye, nu upe lena ding kaji me. Bei, chicken ranu tum ranu tane je bahut jabardast no tane na to. Ha? Ena do pura pure pure ge ada tana. Ina menta indo ka nu sukunye. Ain hora kutre ding nu tana ko lel kore et ka kurkurenye. Ada nam, ain ina menta derang. Am lekan sundor hapanum ko lel kere, mien met gein domo. Nenta china mente ding em akaring tana. Ha? China mente ding em akaring tana. Ain ne lel ke samjhau tane. Ha? Esu ding em akaring tana. E sayeb, ape lekan police babu ko renget te goja mente ding do akaring tana. Da, undo mit giles imanye. Ene nu pe leno. Ende ke den kolsura po dei. Sama sama den rapudi ena da into. Bahut danger nur na tanda nena do. Sama. Bulu ding ada. Acha, acha, am do Chungi honte era chumani chi? Ina mente income lelo tana. Ada nam, anyo kede ada jagi jiten sepel na. Na kede pura hero smart ki sepel daga. Ada nam, nokri nametan somay re, ayar te mise marang lekan maidani bolo ena. Ente sabin ho ko sama dal tul ten ko lei tene. Ni do okon payata no chi ko menia. Ente chenam do, sidhe marang marang star ko, marang marang cricket inung ten ko, ain samnang re pure cricket ko tame tana ko tame tana ko, okoyo ka ko dei tene. Ente ain kurkur sidhe bolo ena maidan tala. En maidan tala re, jana de ini pirupitu bua ni, ini chikene ni Sachin Tendulkar chiken tegene. Ini teruju la, jana de tam kida mete te kocha koch sidhe choka chok. Ente kochak ken ko photo kidinye. Anya ma chana de en khobor ko ayum kida. Chiken khobor ko ayum kida? Oh, iya. Anya ma ge ayum rena kida. Ene derang, en photo kore, ondo khobor sakam kore, TV kore, ondo am leka BB kore, sabine ra anya nutum getum or yang sama beral rena ena anya nutum ge. Ente, sabin Nepal sorkar re marang marang sorkar ko, marang marang company ko, marang marang sabin likan ho ko kaji do anya nutum ga anya nutum ko sab kida. Ente chana do anya ma rasa te kaji dinye. China kaji me? Ding akaring te napan muku ke kia kome metain tene. Am ninta china am te ding em akaring tene? Ha? Okoy permission eman me? Ho somaj re ding akaring chikan permission am nuin chi? Bokor bokor tanam ninta. Chup. Am samjho kam samjho ta. Choke ko sin rachi ko tana tal tol giam am. Are choke do kage, choke do kage, emergency anya phone huju kene. Are chinam chike tha, en police nokri nokri tante, bugi lika sundor sundor hapanum ko jagar tanne ge office te phone huju. Esu ili kana. Acha am talang ninta joka du pata kana me. Ain joko en banda pati huju. Ka madinya jana kage police police e kaji ba tana kangkada kai ker do. Sama ge police e otana. Puisa ka madinya sama te nu ke te sana ina.